egosori yokwegera Nyabeta nigekoretwo simule na Ndizi TV kubwatana na mugani ukamele park. Kira kuagenda ndiko kukwana na mogaka kwa ntira wegiga ngi kwa menchi nenge ko rengeririga kono gaki nchira mogaka to wate bito kukwana karatiga kukwana ki jerus ngi na jore ga wana ngi go twalere nkorere go kabonde igo okay tigare rongo tebiga tigango beke wazi kirege ndomboro manya ba omanya nganaro sire nchi message kya uchi obwana ni chobori ndo kya kabere biye chibiche cyo konya gontomera chobo kori no yanda kwa post na Facebook kwa hivyo oyanere nganje ende nara na chori kwa hivyo what next ikato igwete kya kwana nere na chori nkya kwanza awe goto igukira igango wadize now kwa hivyo bana ntitindo tie mangana mange to kongusana na gaiga atabwati mana nyimbo ate binte bingi ambanda kushughulikia sibasele ushughulikie nkio kwa address wankwane ndo naigure go shughulikia ya thing kwenda umwana no chomo kwanere tata ba monto manana kwa hiyo chini mure machwadi constant kwa matebiri gure message ushasikia orero kwa igure oyo kwa igungo igware bye tembeza mwanone kitabu mbiyole bwakire buyamana sana na kwa kiraya lero bokira nyama kubara wa makere ayo to witno biro byeyo ari kuberi nyale tegesanga cyari kuberi anyali rego akini ngonya kopalire makubara naba masunya naro ono linde umwana one
Mbuya mono asinge njuchi nakonyorire nche nabwa ngamna munangocha nasoka iga nagenda nakonyore bagatokamba naye bono na nyore libaga nobwata kasiende ntiri ose ni nyore libaga ndakwana naye asini naye sai kikwanyora ni karasta igo bono mbiyande kwara kore chigasi chinde chiri cha nyumba nakoli mbuya mono bono nche ginte kinango sabanike ontegerere buya chiri bagiri nanyorire ligiye gari ano tokora gosoria abere rinde torabane buya torochirende muna kesa na waichega tinda nakonyore baga buya igo tokogosori naye enderende incherabo ndo muntu bwa mangana make timbwati mangana mangu mwana one ono nche tikenda nyaro gotebineke torochi muruyo na mugusu nari gari Nairobi bono obuyambo limna gwachitiga kolengi bono mbora namanyete umanyire ngana orambura ngakwantenere bono mwana uyo kuwachiro metbo naye bono gocha komna nesiro ogocha komukonya aye bono no mukonyi oye sirana sibirengeri bono kuri kagaiga bono nkino bwene toyeri libya oye rore buya ngakai egeticha keregi chingeni ore kayen chombe ngana kibwe chigosiekerwa ebintu nebingi chigokona kichi ngokonere ko erarete tagite turagie endenere ko bekamagena yani ebintu nebingo bwana tokumanya sinkagaiga na henderende no bwana tomanya bono kuchimunanche bono ncherende sono bwana tomanya karibu karibu matukama ngoja naye kunora na waso naye biko kara anya na kiuri sikai gale bika iko na bibi wikeranti kai bagenda ozi ngozi nyugo kweleza zenje bono tinatiri sikancho mama mino nanchigete ng'ama bageni mbali bari gocha bao nabwire ng'abono muna chiabire mugasoiga tiga ng'ayerire gocha ngondoro omoyegoyi ng'ano okubete igo okubete bakaliririe ntimenyete kiagera kero togotema kubanga abageni oba bebangete gocha banyi domenti bono ndi bono na kiugo kora na kibono gocha gokora na sekire nimegive up na kuro moyo kekerabe nakyo ande kwa moyo baba bro chanti tokabangari kangani tochete eri akabere tachi eri ne eri agatatu tachi tiroche nari serious nkigosege kogera yonse yakunya kobaira omonto kari gweta naye gochu geka tinkoma kuri naye bono tega totigerete sana akio mwana uyo igatanyo oriri mogaka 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 kakitata igaturo chingatata kwanyo ndiga esubiye irire osoere nyumba kwa mwaka wangeke kabumbogori bunomo na data ora gakumo gakone utaimu getiga kabu ngi umuntu akora ngandi sabu kwaro wenge kobeka none ya yege kabu je mugukora tabu kali ndinjira tatu mwana none uchake ko chora njira ya mbekero imu getiga nali umuntu akora ngakwarurira sabu wowe kana nkuruge galime anti gago kuoyao gamatenga pandu barugi sabu na bako imukiga rere kwangwe sana rende iba bono mwana none nikutaitenga kora eno embuya ngamba ikeli kwa banga changa chawuya bono meto pagibero ko imuki mata iliba ganko bogori yali antambe yambe ke ganje no mosaje kwa muki wakasiri pasi yao
Kerege ebire bikombora na kutoka ngobora. Ndabo goli kuruga iga. Na nendeli tukongocha nende ngoro. Arombi nenda yabona. Sabali ya ngororo. Obakwani umwana one. Amasikani ali ubwate kuruga iga. Na ronta eto ando apura egali ubangi. Niko tinga ke mwesi minta bikungana kinga ya mugaka lero tara ile nyumba mugaka kiangu. Mwana one nchema eteta biko soma tigere ngija etane tikirege. Wesi kebuna wesi gete kaga iga. Osika barwa abanyene barororo. Amenye boronge. Webwate buya egento byakoire kemororo. Negasi. Kuna bokire mandi cyo kanga chinsenya yakuna burira matoka gute nakore gasiende nita kinanya na likero lendero ngolia kwara chiria yakindi nanywa ono uti bana kugwachire gai gambora bona bo nabo mokonya na nyokonka gaiga linde bona linde ase miruri meke iko bona linde bona bugire bona bwachaki to basa ukanga bugimanga niko boko cha kuchaka nege turi like gocha kubwa kurwe etunugoro ngabona bugimatiga bo chake bwa mugusu ngabona cyo cha nanchira agokire umwana ne kugwachire nkagaiga na hinderende mirubiri yankagaiga bono ayibona kwaibwatira ko bono ibwatira ko egere togendera no bugima bintu mbire binge asenkeye karakende ogocha konyora umanyete gosogocha kumanya bono utamanyete na linde ebintu ebyo tamanyete ebinde mbiro bwana toko abantu mbale asekenyoruga bagocha bana goko ruise ngakimamenyete naki engombe elia yaruga abwo kayachya kaimwasagari gochya ebintu abantu asekenyora abantu bari bakona kounenge ebintu ebyaye kwekomanyenga ebintu mbire binde bana byenka utanyare gosoke igo kwerinda bokongu nanichi kwana chiao na abasani bono ngo bantu ngo cyabali bano gocha kokoroshi busani naye basubati mbali gaiga abandi banyomira abandi bari abayisike batarasoka bago tumunga genda ngo musikuri abandi ngabache no bogenki umwana one abandi ngabache bari mugusuria iwe gari na no busaye buri buaye kera renge gaiga bintumbiro ranyare kera kene najita akachigwita yakanyarutiro mwengu wacho ngo yamanyono obundo kogoro yadabo uyo goita chimango cyabanyene uyo gokora bintu binge asengenjo abantu muna bamenye tase chinka mangana na mango konyora agokorekera kinyako biswa nyabeta Konyara na bamena ki mondo manene abutubutu bagutubutu atadi abutubutubuna yani bunu mondo tabwaje bado okongusana no gotindi koene kiwase kenyoro kya mawere wodi eligo maigoro yensemo omwancho barachiko bagakweni wa na vile mnavyojua ya kwamba kuna ile directive ya kwamba tupigane na hii mambo ya pombe haramu. Titori go chigwanchera no bone no bonyegwa bwa marwa tanchere me county ya Kisii ni gabanya nyimbo bene kirie. Shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204. Ikigambere kenene imense ya Kenya komosiba Joshua Irungu aka Joey egesibo goika ogokwa.
Mama. Mangana yu unakonte bigo. Na igule bia sana. Kakyo mwana ono biyo bwate bia. Very rare sana konyoru muiguli wechandikire tabana bae. Gaki bono ntagwechandikire tingote tagwechandikire tatu mwana ono. Lakini bono tengo promise yandeke. Nje mugaka nkwenda. Endege ndo kyandu usigaiga indo chenkaga iga kuna to. Bono. Kurum sagenda indo che challenges to wetera. Gaki tata. Bono gento ngo gosabaneke. Kera ali tuko kyo gosaba. Nyora sama sama. Kakyo mwana one nane korara ntaraba sabera. Inko sabaiga abana bane ni nkora tangana kora bekanga. Sagini one mugakone nyatichon family yonse baka nanye beka monga chi family bere yaiga sende nali nkaga ali asinaruwe. Echina chinko tabanga chi family cyane ibere nyasaye ochinkonere. Masaboti nkwe bagosabira umwana one ntagete yani noko genda iga otobiyore buya. Aliyo banda asoko genda nyabanyene bagoteba neri toka tata bakuri marogo basapa. Naliyo koria tondo tugotabanga nje yaya sitontu anali tositoke. Ogwekanya egero osukerio mutienyo yo mubuka oyo kabere okomboire nyumba ya utatu mwana ono. Naboyo. Teko baigo. Omonguru nere togotanga ni kusasikirere. Barori. Bono timeti giwango kinda kwira ne limbu ya mondo. Akini yanya sara na okobeko. Ka kinda irane omogoko yo tobwate bono iga. Ogendre kobo. Basi. Na inde. Oi mogete. Ogenda ali kaikunyo. Bakadege kabu. No ngino re igata kambe. Sagini tamwa. Kira no leri saka. Irata bokalende nje. Ebali ndirata bokalende. Ya? Ege kabu gakoja. Mbona lyaba nalino muka nanti ya koliga lyo rango rule lisaba. Akili akambu ya tati. Ndo getapa getima. Chiyende nchire korunze. Tobama. Aminto. Nje bono ntete kwenda sagi. Egali ya piki warangi. Piki ile ndege. Dokere mwiri. Ono. Mongino kerese ngonya gatebiga. Bonya gotunyora sama sabo. Enke yene ndutonye biore mami. Kabisa iranto gocha kobera gaiga. Tunya gocha keruna to gocha keresa yumi. Kare. Agi bono indenya sai to gonya kuirane limbu ya mono. Unamo begetega. Biyaji. Ani akonya kuitwe chandera buna abana ba. Ono nchenko genda. Mete ancho ningirane ende nyore buna to no chubuna to kwato bomoiga to genderere. Igo. Sagini no ibwete. Yego sebe ogo kugenda no toka batu kwa risi. Yari ukwara no yo kugenda. Omete to kumanyanke buna boki. Igente kenene to sabira nama. Ikiaira na bwana yo. Umentera temuna nyamusimba yo. Igoro basite mwana. Igoro bukire be. Oroche onjombere bwamuganyire. Tai koroje. Anti dinare bihanye. Naro sirente nobo. Akyo mwana nete gakore. Yawe cyane umumuro yumanyete. Nyasaye nabwate mirubu. Nabora nyore tarimbo. Nyasaye nabagocha ko umumuro yaete gakorere. Nandi noroche bona yi. Ayebwata gwaso ko ruko kwarage. Muna inche bona irango tebi. Noroche menya beto na asirite. Yani narengerera ti nkarengere bakangacha kugiwa apungatega ngaki. Ono nkugenda naruge ndagira narage. Nagenda nara. Nandi ine kiri kutukiga namanya korota narure nyabeto ne. Na yani ajande gitate segete. Natabuka iga nanyora mpulirende tirimugite nga namorra nanyora nampulirende naye yakunya korekere yo mumuru nyasaye nacha ko koyo tu kunya bwecha yakunya kole oroche to apanga mama sari tubestia kubanga kise paikorere kana anti keresinje gut ani lucha atigire bunenta naya tigango taina ki ubumugo ito tumenyete ngubwate challenges manyana andi noroche naine kanise toko genda umaite toko andi kanise toko na tuwasa banyasai umaite seitan nere nkurwani alisi ekere gintu gitike yaki guchikoba seitani ole ndu muguruka nawe yasari bona bamu mino munaro mo na bwe kanise muna tokonya gosaba iki nimaite ngari tukiri mone mapia yamo
amang'ana onko bari burungi na inchi nare nimbwa tokosemberinga nyabetone ingutukare kiri gento kebe burungi na tumenye burungi twamenyete kari turi buya burungi niko bona etia kunyakuri naindi ogutaigwana karo gutaiya asenka ibintu bingi bigusarika ikonkorengia ng'a ahinaro nabwata manene na mano kigima rindi bono tokora omukino na sitigasi tokwenda mugondo na binde inde kabe tokubi na ng'ombe ya nero moyo tigena kwana erinde ng'ane ndagireta gite ndagirera na bonta gite gwe ndagira asinja ng'ombe ye anki nero uja kwenda sei nubwate ng'ana rinde asaji na kwanire ng'ana inakia yoroche mabune kokuru na kwaga gite gaiga ntebyango ayakwara rire na inde ebirengeri byawo no namagani yawo narari jabana tata dokera na mwete guchase magusu na mwete bana mangana ya ikinyoro kiranye gukwana bare activity na guchisinke jetini muntu uri okuigwa mangana na ndi na nyakubwatia mangana inate baona beri bali tikanso kengene na mwete kobera na magusu tikambera na magusu wakaka ikero amakwiri aratu hatarani uyamano mwana ona asayo na indirende injira ndege ntukinanga komenta nkiringa bono uruche enyumba ya mugusoro je nagasaiga kanu na mwana kirite bono nabwene ta twari nyumba ngiya ene nake ende alima ate emeteneroro emiringa mwera bibisigisa neji kwerende bono ali nkonyora na nyamabati makeigo nabankoro shinyumba ndi naye mwaho yome ndebe burungi nchibano ntikina ngosaba nkiringa kumukuna kwamba kaboko na kumonyoringa ki agasaiga katali karo kutugo ngoja kabera misi nemna nabwene taga acha kanyumba igegere no lyara nakona kuligi anagutumira kibesa egero na kugura amabati asenkwenda sayantangana kuna mugutigara na numutigare no mole karori bana je gento nagote igokogenda okonyoriga to jaka ko ya handle buna ko handle ya tawo awagenda linde to mwenda linde ayega siyo wasai ayaro no nyaigwete egere uri njira nara mutebi arinde gasi ginte gitangani esikari asakona mwe Eliasi ate sigetioroje nekitoko cha kororeka bo nano mate bona abantu babuchi kokomenyi oika wekanye onye ni toka bakuri nyana mani bwari bakuri ebina byokuri aya sourare oteyo munguru na kigonde gasama tugama ke ebyane nkorosi kwarari na ndo kwari geli pakira ongi ase kwaro kwa manjaga kwa koraki kworokiete bijaha andege gocha goikiranga bono gwabeire utete gwetenera kuri nyumba yao okwane na barabu ya tosoka rio kabana na ki mwana oyo twamokonye twamuikiriga osokire igo bono yani era bebiche muntu nabago konya gotene kibone nyumba gwa gochikorigia yanda kombo nyumba enjubuye getando cha kirobo igo muntu itakokonya ndo na wamete chi nyumba gali na kinwa na magorikia sembaro bara korigeria nyumba nchika kintu karo kingo gusabira amaskani ari tubwate no ne Eliasi na yogendo nya tware tatu mwana one ogo soka yega kubatene kiaya na chire kia etabia lyo nare tukurwa ero nta gito endo menyero erororo igo to soka kugeita kia ne gaiga ochenjerie tabiga ita nango tari kwa muntu muguma nango ya utari muntu mugi ko gwatitira ini yago buyaga na muigwana na bere igo anu mata mangana yekitawe na hande tawo turanye manyagunye igo tinga ke wesi minga gwasirire osoboke tabantu banane ambali gosiga na nyumba rende amachiko abo rende chisa chiri babegete cyo goswa nyumba na aya so achirachi ono ntariyo muraigwana tanari tikotara mbako nyango sibyo bintu byo kuriera igo to ikaga ari to batu basibyo ibintu ngabona wako bangara bona n'umusaje mwana one wekanye wake nyombe dasta tatari ko mini kende tayibo mura yakura epipiki eyo kwarange umongwano ibarasa anyway bona ta no muntu wipiki ta nyoru na ari biashara biya ya mama yanjenga tato mwana onyu mache maya ya uyo bwata bija sabari ngoro mungu rwabe naye asoko tacho bunyansi bona gusubuka tato mwana ai sigara we ai sawa ndole kandi mwana onuchi
amo nasagi ni bono teagende tauni ya sisi nyabeta Iyone basore y'ukwegira nyabeta buna yale twasemule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani okamele park. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Chiaragire chinsa isato chiabono botuka sentunende to komera na sembe asekerenga yo kumanyanganya reko bagagwateka kurwa kietego ikira chinga kibuna echimegeta seni Ndizi TV na mangeto kwariganete umwancho mo ligeria kole litangani piti katanyore asenchire ubenge. Aji konyara na bamenaki mondo manene abutubutu tadi abutubutu na yani bunu mondo tabwaje bana okongusana no gotindi koene kiwase kenyoro kya mawere wodieligo maigoro yensemo umwancho barachiko bagakweniwa. Now vile mnavyojua ya kwamba kuna ile directive ya kwamba tupigane na hii mambo ya pombe haramu. Titoliko chikuanchera no bone no bonyegwa bwa marua tanche ireme county ya Kisii ni gabanya nyimbo bene kirie. Shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204. Ikigambere kenene imense ya Kenya komosiba Joshua Irungu aka Joey egesibo goika ogokwa. Ayo hamona yanda mango mwancho mo ligili yango ko aligantunyala ko batoko sanga amona inyarabo igo na boko ya bwate wetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website ya www.ndizitv.net ulitoko batera nere ekwane kemuna gochire wetera somo no bwe manyerelio nigo akoro kwa Lydia Mosechi ngakipetra mukera boigo agantuka bakwane kyabo na gochira senchira yobo ikirendetera ngoro kwa Josephat Messi Rigatonyale ko batoko sanga amo naya kurumo chakano wikera omwelio lituko litanganike gimase bunge ya Senate ni gobono hai Senate nyara ko bagego chaka go tegera bene o kena kelia kia o komorusia
abisi omokonyi bw'omugavana bwe kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda asensemo eria ekosira kina ekyo anene kurwa sobotenere bwe county ekyanyara kobage kobeka bosyo bwe bunge eyo anene sababu ao echichiagerete barabo banyara kobagwaka ekura yo kumurusya abisi gatie chi sababu ekyanyara kobachikorokana bene abosyo bwe senate ne sababu eli ntangani bunga nigo omugavana gosomokonyo bw'omugavana nyara tokobagwesonania asobo kurumi na boigo gotumia abisi yaye bobe gatie chi sababu chindere liangyo mwancho muri bono nigo erachikoba gegotigalera ensemo elia ya mokonyi bw'omugavana Robert Monda yiranyare kobage koerera boikeranu anene chisababu echibagoteba echo cyanyare koba chikwene kyabuna omokonyi bw'omugavana Robert Monda tabwati mamoja nengana turanyare koba tokogendereria angenene litkoliangyo tokoska motwe kurwase county ya Nyamira nigo kongusana no gotindi kwa nyara koba gokorokana anene asekenyero keria kia mawero ime ya award yerigoma magega ye ya mate eye moya nyagosira omosibati Jacqueline gotaigwana ase nyagosira chikoba ga kwenigwa kubwatikana na engwana ya nyagosira magega yere atara kwani gatebetanyara koba ga kwenigwa ale amo nenga yaye engana ya mate yange mono yanya takoba ge kuigwana na bigo emambi ya lero bachaka kolema oboina ale amona obomenyo bwaye magaya abaire n'abasande goikarana asomego yubwa matanganigo banyara koba bago tuguterare engane yo nakogania nganyare koba gago tinde ko gosekoenegwa angena se obomenyo nigo yairera abanyanyimbo nabigo abagambi kurwase kenyoro ekyogweso nania eliokoleta obotoereru heshima abwata abantu ubwata no muhaka wa family sasa totegererane lakini intagete toigwana na inu mupangiri okyoko bwatigo okoeni gukuayo anya mogoteba nga ngetima itingare kore tunakogande nguru anya kere nga kore tunakogande nguru na inu mototegiti abwe tokoigwana tokoigwana na inuga echure bazanjo chaki no musani to kabisa chaki otoga nilibuja chaki no mwana biashara orogo koro hotel orogo turagiri butukuno mugasu otwagani chigo twantere amatanga chaki agendere buja nanda ko rubuya arigani guguno monto monene echagiro mujego no rubo moiso chaki tariko to demand kintu kende nande chaki aturumbuki kubuja na intu tomo sudiere una chaki akogenda nari kubasa abantu bamagwero tubwaterane twensi tolere chaki una atakire kore buya mono aji konyara na bamena ki monto manene abutugutuga tadi abutugutubuna yani bunu monto tabwaje bantu no yatwara abantu no ari alka batabwaje bantu aje mara kutubenye je akawaita bunu monto manene kutugu chaki tadi omwana ole chaki no monto mayeka ntange kusiyenge oya banda beji bigi bamati chaki mono gotobo bantu na gyoje na banu mara ubakolera tadi osina to bakani to chaki mba mwanjete lakini ntuwe nyasaka mwanja mono omugambi tutabona usine ya na kitole ndete kuru jaki akakweta bakasai malitanga Elizabeth ukini ngente kiya chaki ndanya koraka kana busi musibati oyibori tabane kinyoro otinde kumuna mwana kumara abangira lekimo gote batinde kusai atinde kumambia be kumwayara ale atinde kumambia Togoska motwe ime county ya Kisii nigo bonyabi obo tindi banyarakoba boko eneki wanse chi sub county asekerenga giogosiria obonia no bonyegwa bwamarua alia tancheri no moyega gosomoroberio nyarakoba gokoragwa nere o motenende bwabanyanyimbo ime county ya Kisii Charles Kisses yoteberenga nigo moroberio rachikoba gokogenda goikera chinga kichiria anende baranyarakoba kwenekia buna amarua yenyore koba gosirigwa bene kurase county ya Kisii. Now vile mnavyojua ya kwamba kuna ile directive ya kwamba tupigane na hii mambo ya pombe haramu na dawa hii miadarati katika kaunti zote nchini. Na sasa hapa kaunti ya Kisii sisi pia tumeendelea kabisa tangu hiyo siku ya tarehe 6 mwezi huu. Tumeanza kupigana na hizo pombe haramu, chang'aa, kangara zote tumeweza kufanya operesheni kwa kila sub county zote
11 hapa Kisii, na tunapoendelea kwamba kwa sasa tumeweza kufunga bus. We have managed to close about 92 bus which were operating illegally. We have also managed to destroy about 32,950 liters of kangara, and also we have managed to destroy about 1,370 liters of changa. Again, we have also managed to arrest about 49 persons in connection with these offenses. Again, we have managed to get to nab about 46 rolls of cannabis sativa, and this operation will continue. As far as these substances are being traded within our locality. Today, we managed to procure about two sniffer dogs, and in the process of our operation, we arrested 8 people within this Makutano area, and 8 people who are preparing, rolling those sticks of cannabis sativa. I believe they were prepared to take them somewhere to sell to our people. So let me assure to the members of public that this operation will continue. We need your support, and it will not relent. Will not get tired of this operation. We shall continue as long as this menace continues. Ase obo nyabi obo nigo bakagerwa bataiba kibanyarako bakobe kwa biara sebo igomorobeli rachikoba gokogendera togoska mutime county ya Nyamira nigo ekiombe kiria kya obotererwe chikanisa gose National Council of Churches of Kenya ekiasoro sagia rwagusikia nyarako bagekomera na ime county ya Nyamira sensemo ya Nyamira township asekerenga gyokoroto tana ko bwatia chinchira baranyareko bakoenekia ngabanyareko bagokeania obonia bwa marua ayatanchirie ase ebinyoro korengana no muliki oito dipana sanyariga gutumanya nga nawe igo banyarako bagwa kire serikali ngambia muna sogo chaka omuroberio bumbu bonyavi na koenekia buna marua nyareko baga koeti gwa gusega guteneni gwa ekoni gwa ase chinsemo imese ya Kenya. Ase gikaro gyoko babwatani abateneri bechi kanisa inse yekiombe kya National Council of Churches of Kenya ikiutuka imeye county ya Nyamira nigo bamwiriri umugavana Amos Nyaribumbi mono asa kugendera kubwatoka emiradi ya magenderero. I want to thank our governor Nyamira County for being able to implement some of the notable projects in our county, but we also ask that if we will be able to initiate legacy projects in our county which can leave behind when he will be retiring from all this. Gukone meye kanisa ya Nyansanda nigo bagikiria ebikora byoboengi no botumeki webinyugwa bitancheri asabate ababuna nigo bigosegeta obosalia. As a church, we are advocating for people not to sell illicit brew and to depend on God, and more especially work in the farms, because when you work in the farm you can have, like Gusi, we know we plant vegetables, we plant bananas, other crops that we can plant instead of selling illicit brew and even selling bangi to our young ones and our men and women who are taking these things, because these are the things that bring up defilement in our families. These are the things that bring up gender-based violence to our women and even men. You know, men are also being violated, but they don't come out openly. But we are saying as a church, if we stand in the gap with the government, we are going to support the government in seeing that in our pulpits we used to preach peace, we used to preach that people should not brew illicitly in our homes and in our villages. Nanyana bonigo bamubuli umugavana Nyalibu kubeka emirobilio ya magenderero tenene gatija abo okwena na chikonda. Tendering processes are done openly so that members of the public are also involved in order to be able to know which are the projects which are required to be implemented and which are essential or beneficial to the people. Kuwatikana no guitwa kwa banyanyimbo sensemo ya Haiti niko bana babodiria serikali yanene guyatana na no murubilo yubo gotoma banyanyimbo sensemeywe asebe go banyara kubolia serikali ya county ya Nyamira kogendera gutinyo bolendi. Haiti has no government, the country has collapsed. And the history of Haiti is in such a way that
both the French, the American, and the United Nations have tried to sort out the issue of Haiti, and none of them has succeeded. And secondly, in Kenya, we have areas where there is insecurity, people are dying every day, and the government has been unable to contain banditry or thuggery of any kind. And the court has already ruled that there is, under our constitution, there is no provision under which we are deploying police to Haiti. So as it currently stands, the government should make an official statement that we are not sending our police to Haiti. On the cases of insecurity in our Nyamira should be addressed, because we have had cases of insecurity here in Nyamira town and other places of our county, which we also want the county commissioner and the county government of Nyamira to address so that we have peace in our county. Ginko ripoti liange tasinikia unambeya moki ya Ndizi TV kuruase kanisa ya Nyansanda yugo toka imeye county ya Nyamira elitaliane ndipon asanya Mbemano moriki oito dipona sanya saroboti urwa senchira yobo ikeranu toligalie engana erengete chigosoli bunenchira eyamo yogosira ebiegwa ahobono nigo chiskuru echenyara koba chigo ikerana ase skuru ya Tabaka Academy asekerenga yokoena nagosekoro kia ebiegwa biabo biechigosoli kolengana nabateneri bechigosoli ebyo nigo bago keire nagoteba ngabono nigo chigosoli chira chikoba chikwena nalibaga ochiase abana bechisukuru banyara koba bakwene kianga banyara koba gwesokia nabo igokoro kia chitalanta bagerete koba guseni wachinga kibagenete amone chisemi chabo. Leo Kisii County iko na siku ya sports, na in sports is where we grow talent, in sports is where we bring harmony and also to ensure our children have healthy relationships. So we thank God for the organizers of this program, the Tabaka Academy, for hosting us. We also have schools from Founders, we have from Gavins, huko Nakobalia, tuko na Thomas, ziko huko ndani Kiaruta, tuko na Canberra School, all from kuna St. Pius. So hizi ni shule zote zimetoka mbali, kuna yenye inaitwa Mwamba, inatoka Getare. Hizo zote zimekuja kwa sababu ya mandhari mazuri ya hii shule. If you look here, they have a good field, and this is what we encourage. This is what we encourage. We want to see sports, we want to see children being engaged, because CPC is what it's all about. So for us, we are supporting the government and we are behind it. Today we are privileged to have sports among around 9 schools, mostly to nurture talent, because CBC that's what it wants, and you've seen the beauty of having these talents in our children and nurturing them, because not only will it be a source of income for them, but it will also be keeping them fit and also take them far places, because that is what God gave to them. I thank CBC for enabling these kids to participate in sports and in another area. We've enjoyed the kids, I'm very sure they've enjoyed, they have explored their talent, and this is what to aspire and look forward to, because this is all what it is all about CBC. The kids are exploring their talents, and we'll be having more, we'll be having games, music, drama, each and every talent we want it to be explored so that the kids can come out with what they have best. Togotikana na roboti urulwe chigosole mwanchomo ligeralia ni gensemo elio kwamerelia serikali ya Azimio nyalikoba igegosiro morobelio bomogiro nyalikoba gokorobeligwa amona abanyagitari ime yense ya Kenya kolengana na barabo nigo batebire sector yobo chenu nyalikoba gegotuguterwale nabo igoteranya rakoba gegosirwa sinchira yobo ikiranu amone serikali ene nonyera bo nigo banyalikoba bakwegera abanyagitari sabatebiri nigo bagende tokoba gwetera makongo chingaki bagende tamono bokoreri bwabo bwakerali tukugokwana magega yebikaro bye bunge enenali tukolia lero bakoragwa amono moteneri bwabakase bunge enene Opio Wandai nigo boigo banyareko bakobole serikali nyarako bagwe kweboke na kwenekia bunanyareko bage kwena no gosiro goikirano gocha sector iyo bachenu. That the leadership at the Ministry of Health has failed spectacularly. That strike is now imminent.
And for the avoidance of doubt, we stand in solidarity with the doctor. And we demand that the government does whatever is necessary. First and foremost, to avert the strike. But more importantly, to address the issues that the doctors are raising. We have seen the budget of State House is bigger than money is going to the counties. We have seen the office of the Deputy President, his resident, being renovated at a cost higher than the cost that was used to to put it up. So it is just wrong, immoral, actually immoral for what this government is doing. Can it avail money for doctors? And as a trade unionist, tunataka kufikiria waziri akiwa mama anafikiria kutafanyika nini usiku wa leo baada ya saa 6 wamama wajawazito washikwe na uchungu wakimbia hospitali, hakuna madaktari. Wamama hawa tutawapoteza. Mama yule mtoto mdogo atashikwa na homa usiku aende hospitali kutafuta usaidizi, tutawapoteza. Idara hii imeweza kukosa mwelekeo, imedisappoint Wakenya wote, na hatuko tayari kama wabunge kuungana na serikali hii. Haiangalii mahitaji. Daktari ndio mtu wa kwanza amesoma masomo zaidi miaka 6 kati ya career zote, na yeye ndo analipa mshahara wa chini. Utapata daktari anapanda bodaboda anaenda kuhudumia watu hospitali. We believe in dialogue, we believe in consultation. Igontaite gotebaiga intubuna azimio igotogotene na magega ya abanyagitari okoba mbari gwakanu chibesa cyabo babwatie mariogo ase chinyagitari bari tokoroka volunteers na bari barure skuru baranyora egasiri babwenerete konyora igotogotebie serikali minister ya health ne president omonyene ya kwamba babwate 11 hours 11 komine yemo korubono iga bakore egento barakore nari strike te konyekana mambietaraika okoba mambige goika strike go chaka manyagitari mbari go chakoba ama hospitali cheito igari gusi Nyamira Kisi ondete onye omongina naro otagete konyoro mwana tari go chakonyoro munyagitari gose omuntu obate emergency omuntu oranyore accident gose abana barware botuko bari go chakonyora abanyagitari igotogotebi serikali tafadhali rigi chi solution kaya abanyagitari chibesa Chingaki echecho nigo ekiombe kerigetenete abakori emeremo anebe sekta yobo chenu KMPDU banyarekoba bakogosereria nga chinsa chinge chiremo tuenigo barachikoba bagochaka omugiro oboya magega yabarabu koena na anene amatuka 5 na berego chia serikali ni nyarekoba gigoikirania gati ya emero bilio na maganio haibanyarakoba bakoena na goikira boniga bagokwana amonde nyumba chobraniga batebenga serikali diranya kwa koiranere machibu ande onsi ochiase amabolio na maganio haibanyarete ko bakubwa tukaseli uko libanyarete ko bakoena na ochiase serikali. A strike is the only power that workers have. Withdrawal of labor and skills is the only way that a worker can compel a heartless, belligerent employer to come to the table to negotiate. Regrettably, the government has shown a lack of willingness to address these pressing concerns, leaving healthcare workers in a state of frustrations and dismay. It is with great disappointment and sadness that we announce the commencement of our nationwide strike from tonight, the 13th day of March at 00 hours. As KMPDU, we have crossed the Rubicon and we're at a point of no return. The strike notice that was signed dated 6th of March 2024 expires tonight, and we advise our doctors across the country to begin discharging patients and referring them, because the government has been on strike for the last 7 years, and tonight we will join them fully. Togosuka mote magega ya ekegambero gose magega yekina hekyo kina tukobage komubwatania
omukagerwa buboiti bo musibati Monica Kimani aselita Joshua Irungu aka Joey konyara kobage kugambwa se amatuko amangeli tukolero nigobono kyanyara kobage kobutorwa bene ase omunachi ebina Lady Justice Grace Nzio kanyara kobaga kona chekina ngabono nigo Joey anyare kobaga kutoka na mamocho yoko moita Monica Kimani na boigo onyara kobaga kwenekerigwa egesibo kyoboge mabao kwana nigo boigo Nzioka anyare kobaga tanga mamocho yoko moita nigo abwatege susuro egetinde. Mother leaves behind a trail of shattered dreams and broken hearts that can never be healed. I have said the accused person before me is 33 years. The deceased was 28 years. Based on everything I have said, I have ordered that the first accused person before this court being Joseph Kuria Irungu alias Joey, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. Unless that sentence is lawfully set aside by a court of competent jurisdiction. That is the order of the court. Togoska motwe nigo ekiombe kegana tukobage koigerera gatiye bisaku ebike imense ya Kenya kiagendere kobage gwesokia na koboria serikali nyare kobage kobeka emeroberio emeikera nukoenekia buna ebisaku biribire bike kegima gati yabo abantu byebenyare koba bigokeranirwa mone emeroberi ya serikali nabo igo serikali tike koba gekobeka ebitango agokwana mone kinyumba cha baralia osicho baralia nigo abatene abo igo banyere ko bakuboria serikali nyare ko bagego tiga anene okounereria asabange babo anena banubi bagende ko bagwetera amakongu chingaki bakonyera ko bakorigia ebibande nabo igo chinsemo ao chimeroberio ya serikali. Katiba ya Kenya inasema kila Mkenya, kila mtu yuko sawa na ana haki mbele ya sheria ya Kenya. Hiyo ni article 27. Na article 27(4) inasema serikali haina haki ya kumkandamiza mtu yoyote ama kumdiscriminate mtu yoyote kwa misingi ya kabila lake, dini yake, rangi yake na hali kadhalika. So kitu tunasema hapa saa hizi, kitambulisho ilikuwa hailipiwi, sasa inalipiwa shilingi 300 kila Mkenya. Kwa nini Kithure Kindiki anaweka Wakenya wote wanalipa 300 paka Munubi, alafu Munubi analipa extra 500 at ya verification ya birth certificate? Kwani Munubi anachukua birth certificate wapi? Birth certificate ya Kenya mzima inachukuliwa hapa community. Nyumba yenyewe inaitwa Bishop na nyumba ya pili inaitwa Haas, iko hapa hapa hii. Hizo ndio headquarter ya hizo vibali vya kuzaliwa na vya kufa ya Kenya mzima. Lakini Munubi amewekewa verification 500 na shilingi 50 ya wazee wa elders. Serikali ndio inataka Munubi awe vetted. Kwa nini anaweka ada? Serikali ndio anataka verification ya birth certificate ya Munubi. Kwa nini inawekwa ada? Hiyo ni ukandamizaji ya hali ya juu. Mimi nauliza Kithure Kindiki na Rais Ruto, na muheshimu na nimempigia kura, lakini nimewambia mutaendelea kukandamiza makabila madogo madogo paka lini?
Hivi majuzi mimi nimetoka Malaysia katika Global Stateless Conference. Nimekutana na mwakilishi wa African Union ambayo pia ni mwakilishi wa ile Committee of Experts. Mwanchomo ligeria gwikiragwo no toko yakiro musumari amaiya chinsa isato chiabo no bo tukongireri bagire gwakarangambia mana sokwenekia akonyara ko bagusanga mona intenganyarete anyare ko bagagwatika kurwa kete goikera chinga kibune chiabariki baitoba mangana maiya boigo bagende tukoba bakwe busura se chinsemo to kubakarangambia mana sokwenekia na inu mwanyara ko mugwetoma mwanyara ko bamuko ya sangereria aseli boa elimo na bokubwatia maya nemero belio wetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boigo wetera asemeli website ya www.ndizitv.net. Urenya rakwa kwenekia buna chipicha muliriogi chago chira senchira yobo ikiranuniga kwa Petra Mukira Lydia Mose nyarakwa kwenekia buna gochiri wetera sumunwa bwemanyiriri tirana ngoro kwa Josephat Amisi na kubaniriye oborigalio bya bwemerobelio ime ya Ndizi TV.